Mam nadzieję, po 2 miesiącach odpoczynku wróciła z utęsknieniem do szkoły, z zapasem nowych sił, z nowymi planami, z nowymi marzeniami. Marzenia są różne, w zależności od tego, w której klasie jesteśmy. Ci, którzy będą się żegnać w tym roku szkolnym ze szkołą, myślą o czymś innym. Ci, którzy rozpoczynają naukę, myślę, że troszkę z bijącym sercem myślą o tym, co ich czeka w tej szkole. A czeka was samo dobro. Nie bójcie się.